Halo, assalamualaikum Sobat Viral News. Apa kabarnya? Mudah-mudahan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Pada kesempatan kita kali ini, Viral News akan berbagi tips untuk menyembuhkan batuk dan sariawan hanya dengan bahan-bahan alami yang masih ada di sekeliling kita. Di saat ini, semua orang sangat rentan terhadap penyakit terutama batuk dan sariawan. Salah satu obat alami untuk batuk dan sariawan yaitu daun jeruk purut. Daun jeruk purut memiliki kandungan vitamin C dan flavonoid yang membuat daun jeruk purut efektif mengobati batuk dan sariawan. Adapun cara membuat obat herbal ini cukup mudah. Sobat hanya perlu menyiapkan beberapa lembar daun jeruk purut yang masih segar, madu, atau bisa diganti dengan gula aren. Yang terakhir adalah air. Cara pembuatannya sangat simpel. Yang pertama, cuci bersih beberapa lembar daun jeruk purut. Kemudian campurkan daun jeruk purut dengan madu atau gula aren ke dalam cangkir. Setelah itu, tuangkan air hangat atau air mendidih. Yang terakhir adalah konsumsi minuman ini selagi hangat. Nah, demikian tips herbal cara menyembuhkan batuk dan sariawan dengan daun jeruk purut. Mudah-mudahan bermanfaat. Sampai jumpa di video-video Viral News selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.